Данилов Александр диэммин тимиринэн уһанабын кыралаан да бу быйыл бу кыһа туттаммын манна саҥа киирэн уһана иликпин пока манна үлэбэр уһана сылдьабын онтон ситтэҕэ хоттоҕуна этэҥҥэ буллаата манна олорон эрэн дьиэм аттыгар уһанарга былырыын сайыҥҥыттан хаҕалаабыппыт быйыл кыһын гараж курдук манна итиитин киллэрэн кыстыырын кыстаатым только электричество трехфазка киирэрэ хаалла билин ол киирдээн тыбыс станоктарбын холботлоон туохтаан үлэ хаҕалына этэ Бу сакааска оҥорбут быһаҕым 95 Х18 заказчик бэйэтин туга. Мин былаана үксүн Х12 МФ диэн тимиринэн үлэлиибин. Биир тимиринэн ордук курдук холобур. Атынтан атыҥҥа көһөллөр буоллахха эмиэ хайда эрэ чутоох табыллара иниирэ. Наар бииринэн үлэлиир буоллахха ордук табыллар бу. Бу дьон тугунан хакааһынан 95 Х18 диэнинэн эмиэ оҥороччубун. Бээлэрэ настаивайдыыр буоллахтарына. А так үксүн Х12 чымыв. Углеродка уонна У10 эмиэ оҥороччубут. Ити быһаан үөһүн туһунан. Бу буллаҕына это Былыргы быһахтарга туохтаан кэнники наар маннык үөстүүр буола сылдьабын. Үөс диэн буотах былыргы быһаҕы холобур көрдөххө, омос көрдөххө олохтоону маннык киһи хараҕар илиитинэн тутан хааман көрдөҕүнэ эрэ бу дириҥ оҕус түссе линзата вогнутый линза бут олох да үөһэ уһук курдук көстөр. Кыра биллэр биллибэт буолар былыргы туох киэнэ. Маннык охсуутун суолун иһин хаалларбаттар барытын Ыраастаан, шлифовкалаан иһэллэр. Ордук ото материалга киирэринэн иин эккэ туохха маска даҕаны сыстарынан маннык геометрия ордук эбит дии санаатым. Арыый синньигэс гына оҥорооччубун бу эмиэ көрдөһөннөр кэтит кэтит соҕус бу быһах. Сахалыы маннык Ото эрдэ бэйэм эмиэ оннук оҥорор эрдибитим. Онто кэнники ити былыргы быһахтары көрөн дьиҥнээх хаха быһа хайдах буолара диэн туохтаан оннук формалааҕы оҥорон көрөн, геометриялааҕы оҥорон көрөн, тэҥнээн көрөн, ону-маны быһан кыһан тестируйдаан баран ордук сыстар хайыыр диэн бу маннык Туохха билигин манныгынан дьарыктанабын. Мин көрбөтөҕүм инник тугу былыргыларга. Былыргылар охсубуттарын суолун үтүө суолун иһин Акалинын иһин олох хаалларбат ыраас буолар дии. Ону бу биир өттүн арый иҥнэри туохтаах спуск көрдөххө була туох курдук көстөр, нарын курдук көстөр. Син чараас курдук. А так на самом деле бу ончоҕо олох халыҥ буолар. Бу онон була чараас. Ити бу символиканды. А, бу клеймо. Клеймо. Бу руданы уһаараммыт болгу ылан баран тиигилгэ Булат технологиятынан хос сууллараммыт тимир ылан эмиэ оҥорооччубут. Тигильнэй сталь барыта тигилгэ киирдэ да барыта булаат буолан тахсыбат. Онтугайын Туга элбэх буолла нюанса. Уһаарыытыттан аҕалаан хас этап аайы барытыгар бу тигилгэ буһарарга эрэ эмиэ барытын сөпкө таба туһаннаххына, тайаннаххына үчүгэй тимиртэххэр. Онтон охсуутугар эмиэ охсуутугар, термообработкатыгар барытыгар туга элбэх. Ону барытын сөпкө оҥордоххуна, ыксаабакка оҥоруохха нааданы Биир күн, биир-икки күнүнэн хайаабат. Өр бэйэҥ били туохтаах кэмҥэр эрэ по накату. Бэйэҥ туохтуу сылдьар кэмҥэр эрэ туох хайыыбын оҥоробун. Бу магнитит диэн руда. Руда эмиэ арааһынай көрүҥ элбэх саха сиригэр холобур магнитит тугоплавкай баайа. Манна дьиҥинэн содержаниета ынырык элбэх тимирэ. Гынан баран ити сахалар былыр манныгы уһаарбаттар этэ. Бу маннык арый легкоплавкай туохтары руданы кинилэр ордорон уһаараллар. Ордук туохтук кэлэр буолла тимири улахан температураны иһин көрдөбөт. Ыарахан хас этап аайы бардын туохха эмэ сыстыҥ даҕаны уже тимириҥ туһата суох буолар бу. Табыллыбат. Бу бу холобур бу тигэл алдьанан тимириҥ таһыгар оһох иһигэр сүүрэ аллаана маннык туһата суох. Мантан уже туохта да умайа аҕар тимириҥ. Брак бокко ороллор. Бу эмиэ ситэ температурата тиийбэккэ недорасплав. Маны чөйүн хос уулларан боруобалаан көрүөххэ сөп. Бу кирпиччэнэн оҥоһуллубут оһох. Ис өттө огнепорный кирпиччэлэр. Уонна бу тас өттүгэр футировкалаах эмиэ итиитэ куоппатын курдук гына. Бу үөһэ өттүгэр Салгынын һылытар. Бу тымныы салгын киирэн үрдэҕинэ экономияҕа наадалаах бу. Уонна температураҕын үрдэтэргэ. Итии салгынынан үрэр. Бу 100 градуска тиийэ тиийэр холобур үрэр салгыны. Итии салгын үрдэҕинэ холобур температураҥ эмиэ үрдүүр буолуо иһирдьэ. Ол иһин итинник туохтуур. Уонна гааскар экономия буолар. Тымныы салгынынан үрдэххинэ түргэнник холуур. Улахан давление үллүөххүн наада. То манныгы дьигинэн бэйэбит эмиэ оҥорооччубут. Ону тугайыҥ эмиэ туга нюанс элбэх. Быраагыҥ элбэх баадахар. Бу заводскую кэнники хакастаан ылабын. Той туох шамот графит. Бу холобур көрдөххө графит курдук хап-хара. Бу графита көтөн хаалар умайдаҕына. Бу уже уулларылла сылдьыбыт тууҥ маннык буолар. Той буолар основата. Шамот. Уокка киирэн таҕыстаҕына сырдаан хаалааччы. Бу сылдьар холобур бу кэнники кэмҥэ билигин манна Россия хаамай туохтара Кирпичев Иван диэн киһи туга оҥоһуга. Маны уолаттар бу хакастаан ылбыттара уонна маны үөрэтээри Тестируйдаан иһин көрдөххө үчүгэй олох хоторо ыстара оһуобай. Кини туга буллаҕына булаатыҥ туга матрицата сымнаҕас ферритнэй матрицаҕа туох буолуохтаах карбидтар ол туохтук эттэххэ пластилиҥҥа кумаҕа иһимпит курдук буолуохтаах кини тосту уһуктаах хаамай туга улахан усилия кини токуруйан сөп тосту уһуктаах хайдахтаан за пределами упругости кини токуруйуохтаах тосту уһуктаах диэн уонна Сыппаатаҕына даҕаны кини за счет карбидов диэн биир быһа, быһа микропиланан быһа туруохтаах диэн. Көрдөххүнэ бу олораал курдук гынан баран биир волокнистай материалы эти иин били инчэҕэй эти силгэни халтарыйбакка быһа быһар буолуохтаах табыллыбыт холобур булаас. Бу скифтэр туохтара кыргыһар тэриллэрэ Акинак диэн короткий меч Маны бу кимниин Аржан Кухаев диэн Алтаай суолбар табаарыһым. Кини бу маннык кутуунан уонна скифскэй стиллээх тугу оҥоһуктары оҥорор. Бэйэтэ ат, ат тэриллэри иин барытын оҥорор. Ол кинилиин кини манна бу туохпар булаатынан клинокты оҥорон биэрдибитигэр онно бу хомуйан совместный үлэбит. Бу клинокка былырыын Күһүҥҥү клинокка баран туохха бастаабыта историческая реконструкция диэн номинацияҕа бастаабыта. Аа, бу туга булар клинога. Аа, бу улааны дьиҥнээҕэ улааны целинокованный буолар. Уга игинэ барыта биир тосту ойун хуохтаах булаа икини. Бу улааны таах били туох бу. Кыргызка анамматах туох курдук буолла. Холобур манан оҕустаххына сразу манан тостон түһэр гына оҥоһуллубут. Былыргылар гына барыта көмүс буолар бүрүөһүнэ чап-чараас маннык Эрмитажка иһин бааллара туохтар ыталлар. Мантыгайдар тимирдэрэ дьэбинирэ аабыттар барыта почти эмэҕирэн бүппүттэр. А так көмүстэрэ хаалбыт үчүгэй баатык инкрустациялаан оҥорбуттара чап-чараас көмүһүрэ хаалан баһатар туохтар бааллар. Көмүс туох да буолбаппыла. Окислись буолбаппа. Бу буллаана бу композиция этэ. Это бар туга эмиэ эргийэ турар туохтаах. Бу эмиэ булат бу ойуутун көрдөрөрүн. Бу эмиэ клинокка бастаабыта хас сыллаах 16 сыллаах хас муоһэттэ сыллаах художественная композиция. Ото бу Булат эбиһэт туохтаах буолуохтаах диэн оһур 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 тахыахтаах кинигэ тугугар травигыннаххына. Ойуулаах буолла да Булат диэн буолбатах свойствотыгар киирдэххэ сорох туохтарын үчүгэй баҕа ойуулаах гынан баран быспаттах айаабат да буолааччы. Бу былырыын ким Василий Иванов диэн уус баар табаарыһым Москваҕа олорор Подмосковьеҕа. Ол киһи бэлэхтээбит туга Басов диэн урут сэбиэскэй кэмҥэ өссө тугу булааты туохтаабыт киһи то бастакыттан бастакыларыттан биирдэстэрэ кини аҕалаабыт туга буолла нуучча иһэригэр Россияҕа бастаан СССР хаҕан өссө 70-80 сылларга аҕалаабыт киһи дьарыктанан ол киһи слитогын төрөөбүт кэмэр бэлэхтээбитэ Василий Иванов онутун Боруобалаан көрдүөн биэрбитэ даҕаны пока тыыппакка сылдьар. Быһан ылан боруобалаабытым диэбитэ. Даже туох оҥорбутум диэн кэпсээбитэ дии. Токарный резец тимири хайыырбытта. Токарный резец оҥорон биир токарга бэлэхтээбитим, ону олох хайҕаабыта диир этэ. Тимири даже кыһарбыт. Мин хомуска улаханнык специализацияламматах киһибин, оҥорорун оҥоруохпун сөп гынан тыаһын иһин, настройун иһин улаханнык туохтаабаппын. Бу Комиссаров Феликс хомуйан, настройкалаан биэрбит хомуһа. А так тылын, тугун бу корпуһун иһин барытын бу маннык тимиртэн, булааттан, Мэҥэ Алдан рудаатыттан уһааран оҥорбуппут. Киһи кулгааҕынан истибэтин олох тохтообот эбит тугу аһайаан бытый быһаҕы быаҕа айан турар истибэккин кулгааххынан анарааҥҥынан маннык Иһиттэххинэ наушник кэлэн маал через холбоотоххуна вообще ынырык өр тыаһыыр Хай мүнүүтэттэн тахха тыаһыыр эбит а так дьиҥинэн ол аны көстө турар бээтигэр туох хамсыы турар иһин наушнигынан истэн олоруохха баҕа жестко өр тыаһыыр эбит. То манна хас да буолан уһанабыт бааллар манна Протопопов Александр баар, Петров Сергей баар, уонна ол Егор Афанасьев баар Кэбээйиттэн кэлэ сылдьар. Бу туох диэнэ буор хаһар били пикалар улахан трактор төбөтүн маны тардан биэрэбин оччоҕуна өр сылдьар буо ити бүтэ албыттары төбөлөрүн тартараллар аны тардан буору хаһарга туохтаан биэрэбин буору хаһаллар диити асфальт иһин долбии гыналлар батта суол суоллаар гаастаар иһин бульдозер кылыктарын. быһах эрэ буолбатах дии. А, үлэбинэн бу. Манна институт физтех проблем инженердыыбын. Бастаан 2009 сыллаахха манна үлэҕэ киирэн местнай рудаттан тимир ылыытын үөрэппиппит. Онно онто олото бачааҥҥа дылы бу тимир уһаарыытынан дьарыктанабын. Он болгуону иһин көрдөрүөххэ билим рудалар иһин бааллар. Эрдэ уһаарыллыбыт тимир болгуо урут хас сыллаахын точно өйдөөбөппүн. Бу маннык быһан анализтаан иһин көрөбүт. Туох Ата быһа оҥорооннор. Ото былыр мантан тугу баар оҥороллор булла туттар тэрил. Билигин ото үксүн быһах таһаара сатыыбыт мантан. Болгуону били хатар хаппат тимирин үс сорка холобур араарыллар. Ол кэнниттэн дьэ тус-туһунан эллээн баран бэйэ-бэйэтигэр сыһыаран наадалаах туохха туттулларынан это көрөн оҥоһуллар оҥоһук. Хим анализтара им бааллар миэ барыта. Маны хим аналиһын оҥорон хас сыллаахха ханна ин уһаарыллыбыттара бар данныйдар бааллар. Ону холобур база данных курдук мунньан иһэбит. Кэнники тонну пока бу саха эрингенин бардын оҥороммут туохтуохпутун баарабыт холобур. Түмүкпэр бу булчуттарга аналлаах канал буоларынан туохтаан Бары доруобай буолуҥ, байанайгыт тосхойдун. Ситиһиини, доруобуйаны. Быһах иһин биир сыппыыр, онон үчүгэйдик быһаххытын иһин көрүнэ сылдьар буолуҥ. Сото айыы сытыылана.